गवर्नर ना बीजेपी दा सरकार सेम ना बार्टिन तौरे एन बिरेन हयेंग चीफ मिनिस्टर ना वासक लौरगनी बीजेपी की लुचिंगबा मनोहर पर्रिकर गोवा की चीफ मिनिस्टर ना वासक लौरे अमदी येलोवी नत्तबना अनोबा सरकार सेम दा यौहन बियार हैना देश सामना दाबी तौरी कुरुमजरी आईएसटीवी पाव मियंग ताबिर बसंबु तला नोक्सरी पाव सनुन पिजरी मणिपुर की गवर्नर डॉक्टर नजमा हेप्तुलाना बीजेपी दा अनौब सरकार सेमनबा इनवाइट तौख्रे ngasi numidang Rajbhavan da pangthokpa pawgi mifam amada governor na Dr. Nazma Heptulana BJP na sarkar ma semnabagi makta masin sure haina makhoibu sagotpa singalena claim tawrpadagi party asida sarkar ma semnaba invite tawbani mara setpa sarkar ma thamduna chawkha thorang amadi naha singda ahen ba miting changba tangai fade amaromda handak manipur miyamna masing yamna thoraktuna laibak asigi khwaidagi wangna bot thadakhibagi damak governor na thagatpa phongdoki BJP-led group is invited to form the government. You see, the responsibility of the governor vested by the Constitution of India is to weigh and measure the stability of the state. I know Congress is the single largest party, but it is not incumbent on the governor necessarily, and yesterday's statement, the ruling of the Supreme Court also says the responsibility of the governor is to see who has got majority, who will be working for the interest of the state and have the stability. And for Manipur, we need lot of development, we need lot of issues regarding youths, jobs, and I feel that it is very necessary that we should have stability in the state, because we are part of the state, and I want through you to tell the people of Manipur that their faith in democracy is remarkable, because as I had requested, appealed to the voters to come in large numbers to use their constitutional and fundamental right to vote, and they did. I'm very happy. I have told them I want Manipur to be #1 in the country, and I'm very happy that because of them, I proudly say that Manipur is #1 in expressing their franchise with somewhere even 90% vote, and in general throughout both the time that we had two phases of the election, it is almost 87%. This is the highest in the country, and I'm sure you all are from Manipur, you should be happy, because I'm sure you also voted. Charaksida BJP Legislative Party ki luchingba en biren hayeng nungchil pung ama taba matamda Manipur ki anoba chief minister oina wasak loragani wasak lobagi thormatu Rajbhavan ki darbar hall da pangthokani en biren bu chief minister oina wasak lobagi loinana thongju kendra ki MLA TS Biswaji su cabinet minister oina wasak lobada yahugaduri thormasida BJP ki national president Amit Shah, Assam ki Chief Minister Sarbananda Sonowal, Amadi Arunachal Pradesh ki Chief Minister Pema Khandu, Sikkim ki Chief Minister Pawan Kumar Chamling, Union Minister of Human Resource Development Prakash Javadekar, Donor Minister Dr. Jitendra Singh, Minister of State Power Piyush Goyal, Amadi BJP Manipur in charge MP Prahlad Singh Patil Luchingba Kyasu Sarugagani. Amoranda ECI na Sutarama Thusubam Manipur Legislative Assembly Semnanaba notification thokre.
पनबयाई हनक पांगथोकिबा 13 सुबा मणिपुर विधान सभा मिखलदा सीट 12 खक फंकिबा बीजेपी दा एनपीपी मरी NPF मरी LGP अमा तृणमूल कांग्रेस अमा अमदी इंडिपेंडेंट अमना सौगलपदगी सरकार सेमगी खोंथांग असि यांगसिलखिबनी अमरोंदा बीजेपी न लुचिंग सरकार अमा सेमनबा होनरिबा असिदा NPF ना मपानदगी सौगली हरंबा दु हुजिक्ति NPF की मियोय मरीदा फम पिगदबनी हाइना खंगलखरे NPF की म्यूट मरी साइन तौदुना बीजेपी की लेजिस्लेचर की लुचिंगबा N बिरेंदा खंगलखिबा अइब चेरोल अमदा मार्च की तंग 13 NPF की लुचिंग सिंगा बीजेपी की सेंट्रल की लुचिंग सिंगा गवातीदा मिफम पांगथोक्तुना यानखिबा वाफम सिंग थबक्ता ओम थोकनबा खंगलखले हाइरे अमरंदा NPF की फमखिबा मिफम अमना माउदगी कारकबा एल दाइखोदा कैबिनेट मिनिस्टर अमा पिगदबनी तामैदगी कारकबा अवांगबो निमाइदा हिल्स एंड ट्राइबल डेवलपमेंट माइनर इरिगेशन अमदी वर्क्स की पार्लियामेंटरी सेक्रेटरी की फम पिगदबनी जिंगाई केंद्र की कारकबा खासिम बासुंदा प्लानिंग अमदी पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की पार्लियामेंटरी सेक्रेटरी अमदी फुंग्यार केंद्र की कारकबा के लैसियोदा इरिगेशन एंड फ्लड कंट्रोल रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर की फम पिगदबनी हाइना दाबी तौरी and definitely we will try to fulfill the desires of the Modi ji and National President Amit Shah ji. That's the feeling it's ahead. So how does it feel the suspense is over? There had been long drawn suspense. Who would claim the government? Who would finally seat on the chair of the chief minister? That suspense is over. How does it feel to have won the faith of so many allies and now forming the government? Now, actually, there is that man effort was taken by my brother, Biswajit Singh. He is the General Secretary. He is the expert of coordinating everyone. So we hope that the government will go free. So what's your message to Congress, sir? What's your message to Congress? Congress is finished now. Congress is finished now because they are anti people. Please. Okay, and what would be the first thing of development? What's the first thing of development work that you would do to Manipur? And after swearing in, I'll tell you. यूनियन डिफेंस मिनिस्टर की फम थादोकबा बीजेपी की लुचिंबा मनोहर पर्रिकर गवा की चीफ मिनिस्टर ओइना मिनिस्टर मापन गलोइना वासक लौख्रे कोनकानी पांथोकिबा थोरमबदा बीजेपी के नेशनल प्रेसिडेंट अमित शाह यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी सुसरगा की अमरमदा पर्रिकर की गवर्नमेंट असि के मेजॉरिटी हाउस की फ्लोर दा प्रूव तौननबा सुप्रीम कोर्ट पुंग 95 की मतम पीख्रे कांग्रेस ना नसी वासक लौबगी थोरमसी पांथोक्तनबा सुप्रीम कोर्ट प्री अमा फाइल तौखिबने कांग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी न गवर्नर उनदुना वासक लौबगी थोरमसी यैथोकपिनबसु तक्सिनकी अदुबु गवर्नर ना याकिदे नौना चीफ मिनिस्टर ओइना वासक लौख्रबा पर्रिकर ना मेजॉरिटी ना हाना उल्लबतुंग मिनिस्टर सिंगी पोर्टफोलियो यंथोकनी अहान बोइना कमन मिनिमम प्रोग्राम अमसु पुन्ना याथोकमिनगनी हाइके येलोवी नतबना नौबा सरकार सेमदा याहुन यारोय करिगुंबा याहोलबदी मिटोप अदुबु लौसिलिबा पॉलिटिकल पार्टी अदु सोशल बॉयकॉट तौगनी हाइना देसामना लाउथोख्रे नसी देसांगे ऑफिस तो पांगथोकपा पाउमी सिंग उनबदा देसांगे सेक्रेटरी जनरल एन एडिसना हाइकिबदा जिरिबाम केंद्रदगी कारकलिबा आसाप उदिनबु कांग्रेस मदि बीजेपी ना मखोयदा याउननबा नोंजरी मसी मणिपुर की पुहारीदा ख्वाइदगी लुजदबा थौंगनी येलोमी कंसी हाइना लेबाक मियाम ना कोनरगा मखोयना राजनीति की खुदोंग चाबा येंदुना हाइजन नोंजरी मसी मणिपुरी मियाम दा इकाइबा पीबनी येलोमी कनबगी चप चाबा वाफम पुथोक्त्रिबा फावबा मिटोकना लेंगाक्ता यावबा यारोय हाइके कोना मणिपुर कई गवर्नमेंट सेम तारगदी हारिबा मिटोपसिबु कोनजलिबा नत्रगन लौसलिबा अदुगुम पॉलिटिकल पार्टी दसु लेबाक मियामगी मायोक्ता लेबा पॉलिटिकल पार्टी नि हाइदना देसाम लौजगनी अमदि लेबाक मियाम हारिबा पॉलिटिकल पार्टी से कोना बॉयकॉट तौबगी फिरेप से होय लौरकनी नायहाक नायहाक की ओइना अतियनबा जेंगने येंगागा नायहाक नायहाक की पॉलिटिकल गेन फंगनबा सुमाने मिटोप मयाम अमा पुसलागा सिगुंबा वोटर लिस्ट हापसन मिना चिंगबगी थौंगसे मसी पॉलिटिकल पार्टी सिंग नत्रगना मसी पॉलिटिकल लीडर सिंग मसी सुंतौ तौरोइदबा थबकनि दुना पॉलिटिक्स तौ मतमदा लैबाकी खुनागी इंटरेस्ट दा यामना आसाना मियेंग अमगो लोइना मसी कोइना पॉलिटिक्स तौबियो नत्रबदी अखोगी लमदमसे अखोगी इरैपाक से मिरैपाक ओनख्रगनि हाबसिम थमजरगा लोइना पॉलिटिकल पार्टी सिंग गवर्नमेंट सेमनबा कोइना हौ चोंगिबा पॉलिटिकल पार्टी सिंगसिना देसाम थमजरिबा वाफम सिंगसि लैबाकी इंटरेस्ट येंगागा मसी लुमना लौबिनबा देसामगी माइकेदगी अपील तौजरी
अमरंदा जिरीबाम केंद्र की मिखल द माई पाकलबा सबाउद्दीन बु मिटोबनी माकु बॉयकॉट तौगनी हाइबसी लाइबक थिबनी हाइना मणिपुर मुस्लिम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन न फोंदोरगली अतादा लेबा ऑर्गेनाइजेशन सिगे ऑफिस त पांगथोकपा पाउमिसिंग उनबदा प्रेसिडेंट अबुदार पठाना यलोमी कनबगी संसलिबा खोंजिंद मणिपुर मुस्लिम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन न मपुंग फाना सोगली जिरी की मिहुत ओइबा असाबउद्दीन लिसिंग मचमापन सुबना तरुक्तगी खुंदा लैतादुना लेरकिबा मियोइने माकु मिटोबनी हाइरिबसी खंथाहनिंगे माकु सरकार सेंबदा यावहनबदा ऑर्गेनाइजेशन न इकाई खुमनगनी हाइके कनागुम्बा लुप अमना पुथोरकलिबा वफम असे लमदम असिगी ओइना कनानो अमदी मिरानचा हाइरिबा असिना कनानो हाइबसु यामना कुमना खन्नबा म दरकार ओइ हाइबसी पोसकसिदा मसी अखोइना हाइनिंगी हाइदुना आइदि मिटो मिरानचा नत्रन कैनो हाइबसे मसी कुमना थिजनबिरा कांदा कुमना खंगबिरा कांदा मदु फोंदोक पियो कनागुम्बा सिना फोंदोक पियो मतमदा हाइरिबा मियोय असिनतना कनागुम्बा सिंगना 1951 नि मतुंगदगी संगला आकाना मफम सिदा मिरेप ओइनाबा अमसुंग मणिपुर गी चुमसो पाइनबा होनरप तारगदी मदुगी मयोक्ता मणिपुर मुस्लिम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन मतम पुनमक लेप लाकली अमसुंग आई लेप हाइबा वफम असि थमजगे मणिपुर मुस्लिम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की नथिजलुबदा मार्क असि 1906 तगी बाकी फॉल फादर सिंग अदुगी ममांगदगी लेरलबा 1906 की मार्क पता पाइबा आईडी लौ इंखोन की पता लेजबा अदुमा मिसा अमने अदुबु नसिमा केनो तोरप हाइबसे मसि तसेंगना अबुतन खनथरकांदा आई थिजनबिरकांदा वफम सिंग असे फोंदोकपियो हाइबसे मणिपुर मुस्लिम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की माइकैदगी मसि वफम असि थमजनिंगदनि इम्फाल सिटी के अकोइबदा अमोद अकाई कया पैसन्दुना लेरे मसिना मियोय क्यादा लैना तिना क्या संदोरकनबगी मचाक अमा ओहलकले आईएमसी अमदी मसिगी मखादा लेबा अमोद अकाई लौथोकलिबा एनजीओ सिंगना यावसंगी सुटी लेखिबदगी फिबम मसि ओइरखिबनी कैथेल फंबी नुपी सिंगना फोंदोरकपदा यावसंग मनुंग ओइरबसु अमोद अकाई सिंगसी मरि लेनबसिंगना निमित खुदिंगी लौथोकपियो हाइना अपील तौरकली ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯍꯌꯤꯡ ꯇꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯤꯟꯅꯥ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯈꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯅ ꯐꯩ यावसंग कुमाई मरी लेना पामदब थौदोक थोक्तनब सिटी पुलिसना आयन गेबा थबक क्या लौकलगली मसिना पामदब थौदोक क्या थोकदबदगी तनब ngमगनी हाइरे अमरोमदा ngasining thilpung anirom taba matamda singjamai police station ki manung senba singjamai supermarket manakta motorcycle na thomjinbadagi nupi ama soktuna laikna khre soklabi nupi adudi singjamai okrum lekai dagi ketrimem kaina hal sahi humdarom sure hari यावसंग निमित हुमनी चंबा निमित असिदा यावसंग मरी लेनबा कुमई हराव क्या पांगथोकपतना तना लेकाई लेकाइदा यावसंग स्पोर्ट्स पार्क्स न पांगथोकनारि अमरोमदा नुमिरांगी मतमदा थाबल चोंबा यावना इसै नोमागी थौरम सिंगसु पांगथोकनबा यावरि हौजे पाउगी नक्तना अटेंड ब्रेक मा लविसे Iridio Coaching Institute. Admission open for 5 months. CBSE Foundation calls for classes 9, 10 and 12. Date of commencement 6 April 2017. Timing 4:45 to 7:30 p.m. For details, please contact Office of the Iridio Coaching Institute, Kesampa Chomlekai behind Belgio Hotel. Contact number 81310-25634. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Bread from Nikla Bakery. Oza Pain Relief Ointment Khwang naba, ok sikpa, tang sikpa, phu naba ni singbada sinaba yarba, lipsap gupna puthok saba Oza.
The new Jigsaw 2017 series beats your heartbeat. ISTV की हेलो डॉक्टर सगोल नुमित खुदिंग की निमिदांग वायरम पुंग तरुक ताब मतमदा संदोक जबत फोरमनी लाखलिबा मार्च की तांग तरुक सगोल नुमिता डॉक्टर चोंगथाम अरुण कुमार प्रोफेसर सर्जरी डिपार्टमेंट रिम्स ना गेस्ट डॉक्टर कोइबिगनी टॉपिक ना पाइल्स हाइबदी नुंगसंगी अनाबा मसुंग मसिगी लाइंग हाइबसिनी अदम कॉल तौबिरकदबा अखोइगी टेलीफोन नंबर 24423336 ब्रेक मतुंग मैम तराम नोक्सरी कुंबी केंद्र कांग्रेस MLA SB प्रोटेम स्पीकर ओइना खनख्रे हारी हयेंग वासक लोबसदा बाग यावरबा याय हाइना थाजबा याबा पावमना हारी मिस यूनिवर्स मिस वर्ल्ड खंगनबगी दमकता इंडिया दा ख्वाइदगी चावबा ब्यूटी कॉन्टेस्ट ओइदबा फेमिना मिस इंडिया दा सरुग्यानबा मणिपुर की टॉप मॉडल खन्ननबा था असिगी तांग तरा त्रुक्ता होटल क्लास ग्रांडे दा पांगथोकदरबा मणिपुर राउंड दा सरुग्यागदबा मॉडल सिंग असिदगी क्लासिक होटल दा ट्रेनिंग पीबा हुख्रे पुन मॉडल कुन्न सरुग्यागदरबा कॉन्टेस्ट असिगी कॉन्टेस्टेंट सिंगदा मुंबई की संगनारबा कोरियोग्राफर अर्सला सासदेपना ट्रेनिंग पीरी कॉन्टेस्ट असिदगी सेकेंड बी हम खंगलबा मतुंगदा गुवाहाटी दा फाइनल राउंड स्क्रीनिंग थागनी मदुदगी मकोक ताबा अमा खंगलगा फेमिना मिस इंडिया सरुग्याबगी खुदोंग चाबा पीगदौरी सरुग्याखेबी कॉन्टेस्टेंट अमना ब्यूटी पेजेंट असिगी मतंगदा वाफम क्या थमलकी इंडिया की टॉप कोरियोग्राफर सिंगी मनुंग चलिबी अर्चना ससदेपना कॉन्टेस्ट असिगी मतंगदा अमदी मणिपुर की पेजेंट सिंगी टैलेंट की मतंगदा थागतपा वाफम क्या ISTV न्यूज़ दा खंगलकी मणिपुर की अहानबा शो असिबु पुरक्लिबा रॉबर्ट नाउरेन ना मणिपुर दा स्पोर्ट्स अमदी कल्चर दा मालेम की थाकता सकनाइबा मियोय क्या पुथोकपा ngamlei अदुबु फैशन मॉडल की लमदा सकनाइबा मियोय पुथोकपा ngamdriba asi मेंशननबा कॉन्टेस्ट असि पांगथोकपनी टेक तकाइदना पांगथोकपा ngamnaba माइकई खुदिमुककी प्रजासिंगना टेंगबांग पीबियु हाइना अपील तौरगे सिगी शो से हैबदी इथक इरांगी नत्रगा याम कमर्शियलाइज होबा टिकेट ऑन बा दुगुम शो नते पैसा नुंसा पुथोक जनिंगाइ लेजदबा दुगा इन्वेस्टमेंट लेजदबा दुगा टैलेंट लेबा दुगुम अंगांग सिंग दुगा मतिक चाबा प्लेटफॉर्म जो फंगदबा सिंगी दमकता अखोइना सिगी प्लेटफॉर्म जे पिजर मतुंग अंगांग सिंग सिबो खोइना नेशनल लेवल दा पुथोक नबे दमकता खोइना इवेंट जे सिंजबन कांग्रेस की वर्कर नि चिंगनबसिंगना अंद्रो केंद्र दा बीजेपी के वर्कर मंगा की बयु मकैसिंग अमांग ता थोखलमने हारी थौदोक असigi matang na polling station amadagi tara phawgi manung da leiba nupi singi mifam ma pangthok tuna kanna yaning da phongdokre tungda asiguma thodok thoktana ba hona ba loinana tangdu leitana leinaba miyamna sumateng pangbiu hari veterinary department sinduna anti rabies vaccination program ama ngarang tenopol kendra gi manung sanna leiba leibi khul amadi lakho sing khul da pangthokre hui kuntra henbadu hida kapthoki leibi khul gi chairman TS Angkhana Fongdorpada Veterinary Department Asiguma Thorang Ama Paikatpa si Apaba Kongtangni Makatana su Paikat Haningi Haiki Mangal Rural Nasinduna Fight for a Common Cause Haiba Wakalunda Ahan Bahab Marathon Ama Pangthokre Marathon Adu Senmai Kaujing Labor Laibung Mapadagi Kongampat Mantri Lekai Sanabung Pawba Chenki angang amasung ahal kiana kanglup ani thona khaidok tuna changdam nakiba aduda makong mathang taraba singda mana mathum singgen thoke thormatuda telegraph pause imphal ki special correspondent Khelen Thoksom Sothe khulgi finance secretary Biren Sothe yauna tongan bamiu kiana sarubya ke mangal rural gi proprietor Surjit na Manipur da mai gi phibam thaknaba singi awaba internet phangdaba gi kya amadi lambi fattabagi nuaitabak kya lairibasi miyam da kokhanabagi damakta pauzil puba marathon asi pangthokpani haiki sigi wakalon da he da sirgi dina aigona pangam thokho basic infrastructure sing se kanana du talumre aduna sigi marathon asina thongi bati mudi aigoi fundamental ba jadi thunak na di balaina thakna basing phangdaba mai thana phangdaba internet facilities ni sila phangdaba sing se punna lanting na se haibagi CRPF की मरफू तरत सुबह बटालियन सिविक एक्शन प्रोग्राम अमा उसा थोंद लेबा यूनिट हेडक्वार्टर द पांगथोखरे थरमतुदा CO सुनील कुमार ASP जिरबाम हॉब्सन एडिशनल SP अजित कुमार शर्मा न्यू लाइफ एकेडमी उसा थोंगी अंगांग सिंगसु सरब्या की CRPF की माइकेदगी महिरु सिंग स्कूल यूनिफॉर्म सिंग यंथोके Citizen Concern for Dance Development Center for Research and Advocacy Manipur Sinduna Naminini Chubna International Rivers Day Thorum Sibilong Amadi Tawbang Kulda Pangthokre
Sibilong amadi irang kulgi kunja sin barak turel irang amasung Manipur cheliba turel sing ayat apan yaudana chelan gadabani Tipaimok project Babam dam amadi irang dam yauna Manipur da achoba dam sing sagani haribasi yaba ngamloi hari Hauzik makataba sanabagi pau lobise Hauzik sanabagi pau boray ning tuzumdagi pangbigani Kanglipang Student Association KSN Sports Portions haiba teamda masana tarukta tha sigi tang 12 pangtholiba sahi sigi taruk suba kanglei mega sports festival gi sorok ama oina ngasi taruk suba kanglipang open half marathon race khuman lampak hockey stadium dagi national awardee ice ibotomi khumana lamthaduna athoi ahen tanagre Punna nupa athlete yang kairom na saruk yaduna pangtokiba half marathon race asida Sanjit Luang na ahanba M Samanandana ani suba Samong Rahman na ahum suba Iqbal Hussein na mari suba KSI Men na manga suba Amir Khan na taruk suba KS Herozin na tares suba Saidu Rahman na nipal suba PS Premananda na mapal suba madi N Tokyo na tara suba position taki race asi kumalamba hockey stadium dagi lamtharga Dingku Road Kuyatong Pisum Singamai Kongba Andro Parking Kunung Mamang New Second Hapta Tilipati Lamlong Bazaar laglaga Kumalambang main stadium da lamthungpham oiki Hello Nên cái nhà tôi không gặp rồi Taruk suba kanglipa kang trophy ki final da IWKK usekon laikon kangkhut amadi NBKA nambol kangkhut ka sanaragani trophy asigi ngasi Namanipur Mandop Kam Community Hall Singamai singa matakta sanakiba ahanba semi final match da IWKK usekon laikon na yaskon kangkhut pur panjal kuntra matoi kunda maiti biduna final sangkibani amaronda Gopal Dev Mandop yaskon da sanakiba ani suba semi final match da NBKA nambol kangkhut na teka pisum kangkhut pur panjal konipal tara nithoi da maiti biduna final Sankre Sathariba trophy sigi aroiba match tha sigi tang tara tarukta Namanipur Mandop Kam Community Hall da aroiba match sanargani trophy sigi ahum suba position gi match na Gopal Dev Mandop School da ya school kangkhut amadi tekap kangkhut pisunga sanagani Kanglipak Student Association Sinduna tha sigi tang tara nithoi dagi masana tarukta pangtholiba sahi sigi taruk suba kanglei mega sports festival gi saruk ama oina ngasi dagi Imphal gi mapal gangjebunda team marina saruk yaduna inter joint student coordinating committee football tournament hokre team mari Kanglipak Student Association KSA Manipur Student Federation MSF All Manipur Student Union MSU amadi Student Union of Kanglipak sukna saruk yaduna tha sigi tang tara taruk phaw pangthokadaba tournament asigi ngasi Humimit ki sanakiba match da Kanglipak Student Association KSA na Manipur Student Federation MSF goal ani amada maiti biduna final sangkre Kanglipak Student Association gi mai papugi goal ani du thoibana match ki kunmari suba amadi yankai suba minute chanduna match si mai pakibani match si da maiti kiba Manipur Student Federation gi amatangarba goal adu TS Kisan na match ki tara suba minute sankhe match si da Kanglipak Student Association gi sanaroi sanjoy da center referee na unsporting behavior gidamak yellow card utki tournament asigi ani suba semi final match sayeng nungtil pung ani tabada All Manipur Student Union MSU amadi Student Union of Kanglipak suka sanagani Huya lalong thangta academy yumnam huidromna point samaga kunmari phangduna ani suba Kanglipak thangta championship ki mangjin thari Kanglipak Student Association sinduna tha sigi tang tara nithoi dagi Huyal lalong thangta academy yumnam huidromda unit taragi nupa amadi nupi sanaroi chani na saruk yaduna sathariba championship asigi ngasi pangthokiba sahi taratuk makhagi nupa masagi KG yankai mari makhagi phunaba ama amadi ani subada KMTA wabugai gi ice ngan thoibana ahanba laremba mekai gi N maigeina ani suba sanjem khonogi N luhenbana ahum suba position taki KG yankai nipan makhagi pangthokibada ice LTA yumnam huidrong
Huidongi Nauba Maisnam na Ahanba ISNTA Hyangthangi L Nongdambana Anishuba Lining Bamekagi TS Ngongochana Ahum Suba Taki Kizi Hukunitui Makagi Pangtokibada ISLTA Yungnam Huidongi Y Dipak na Ahanba ISNTA Hyangthangi CI Suranjoina Anishuba Sai Thobalgi TS Rajesh na Ahum Suba Taki Kizi Humputruk Makagi Pangtokibada ISLTA Yungnam Huidongi SIS Kemzit na Ahanba Lining Bamekagi N Bidyanandana Anishuba Madi ISLTA Yungnam Huidongi SIS Sagai Ngakpana Ahum Suba Position Taki Category Asigi Nipi Masagi KG Kuntratruk Makagi Pangtokibada ISLTA Yungnam Huidongi L Umana Ahanba KMTA Palengi T Dinana Anishuba Madi Angelika Konjeng Lekagi T Ais Nandarani na Ahum Suba Taki KG Nipugi Pangtokibada ISLTA Yungnam Huidongi Y Pinki na Ahanba Pahulasi Mayai Kuibigi C Ais Mary na Anishuba Larimbam Lekagi Ais Eliana Ahum Suba Taki KG Nipu Mari Makagi Pangtokibada Sanjem Kunogi N Angelina Ahanba Larimbam Lekagi N Lanchenbina Anishuba Madi Sanjam Kunogi I Rosibalana Ahum Suba Taki KG Nipu Nipan Makagi Pangtokibada Pahulasi Mayai Kuibigi T Ais Priyanka na Ahanba ISLTA Yungnam Huidongi Y Dayarani na Anishuba Madi Maglangi T Naubina Ahum Suba Taki KG Yankanitu Makagi Pangtokibada ISLTA Yungnam Huidongi L Sopiana Ahanba Sai Thobalgi Priyanka Pilena Anishuba Madi ISLTA Yungnam Huidongi Ais Melodina Ahum Suba Taki KG Yankanitu Makagi Pangtokibada Sai Thobalgi O Gitana Ahanba ISLTA Yungnam Huidongi Y Naubina Anishuba Madi Unit Asigi L Punil Kumarina Ahum Suba Taki KG Humpumari Makagi Pangtokibada ISLTA Yungnam Huidongi B Sawuna Ahanba Unit Asigi S Sanatombina Anishuba Madi ISNTA Hyangthangi S Aisrinana Ahum Suba Takre Pangtoliba Championship Asigi Ngasi Humni Sanba Phawbada Huyan Lalong Thangta Academy Yungnam Huidromna Gold Taratrok Silver Tara Bronze Taret Puna Medal Tarahomroi Amadi Point Samaga Kumari Pangduna Ahanba Kangleipak Thangta Cultural Academy Larimbam Lekaina Gold Ama Silver Mari Bronze Mari Puna Medal Mapal Point Kumanga Pangduna Anishuba Angelika Konjeng Lekaina Gold Ama Silver Mari Bronze Mari Amadi Puna Medal Mapal Amadi Point Kumanga Pangduna Ahum Shuba Bahula Simay Kubina Gold Ahum Silver Ama Bronze Mari Puna Medal Taret Point Kumari Pangduna Mari Shuba Madi Haibong Ningthau Thangta Association Hyang Thangna Silver Mari Bronze Ani Puna Medal Taru Point Taruk Pangduna Mangaswa Position da Lady Festival asigi sarugam oina Singarel Tezpur Community Hall da sathariba manga suba kangleipak sebi yengdam nabagi ngasi pangthokiba KG nipu manga dagi yangkai pawbagi sub junior girls da Misikol Khurai Konsam Lekai gi MC Tainana Ahanba BIC Nogada gi KS Taniana Anishuba EEA yang popigi KS Linda amadi unit asigi M Sayana Ahum Suba position taki KG kuntra manga dagi nipu pawbagi nupa masagi pangthokibada Misikol Khurai Konsam Lekai gi K Robinson Ahanba KSCA Kumbigi KS Binki na Anishuba IWISLSS Sangangai L Kritiba amadi unit asigi L Sukamna Ahum Suba position takre Category asigi KG Nipu Makagi Nipi Masagi Pangtokibada Misikol Khurai Konsam Lekai gi TI Sanatoibina Ahanba EEA Yangang Popigi S Urmilana Anishuba PTTSS Teragi M Romalika Amadi IWISLSS Sangangai gi Y Anjuna Ahum Suba position taki KG Nipu dagi Nipu Manga Phawbagi Nupa Masagi Pangtokibada Misikol Khurai Konsam Lekai gi L Dhananjoyna Ahanba IK TDA Kakchingi KSS Haris Lana Anishuba EEA Yangang Popigi L Loyumba Amadi KCA Kumbigi CS Mani Matumna Ahum Suba position taki Category asigi Nipi Masagi Pangtokibada Misikol Khurai Konsam Lekai gi K Sabinana Ahanba PTTSS Teragi N Ranina Anishuba BSS Nongadagi M Somalika Amadi YLK Singarel Tezpurgi Ais Liliana Ahum Suba position taki Hauzik ngasino mage ingasagi pau pizari ngasi ki oikiba ingasagi pauda ICAR Lampel Party pirakpa pau gi matung inna ngasi gi khwaidagi sakiba degree Celsius kunmari dasmik mapal khwaidagi ingba degree Celsius tare dasmik ama Nukshitta yawba ising manilgi sang ayukta sada maripu humdoi Nutilda sada kuntha taruk oiki
ngasi nong chukide अरोबदा मरुगा पाव मुखना पिजरी गवर्नर ना बीजेपी दा सरकार सेमना ना बाबातन तौख्रे एन बिरेन बु हयेंग चीफ मिनिस्टर ओइना वासक लौरगनी बीजेपी की लुचिंगबा मनोहर पर्रिकर गोवा की चीफ मिनिस्टर ओइना वासक लौख्रे अमदी येलोमी नत्तबना अनोबा सरकार सेमबदा यावहनबा यारोय हायना देसाम नताबि तौरी Masih kita STV di pau matang selalu sendiri memang tapi di bersungguh amukan